Hello, bayapsong, bahai tongbai? Wansugo norok jotono kaham no tongbai nainai. Bayapsong, tabuk chwng sawi mano chini Tripura o election samphawi phairuk phairuk. Hingke chwng chini Tiprasa bai Tiprasa no walai bulai wngwi tonglaimani bo chwng nugwi phairuk phairuk haya da. Hingke norok o video chikonsa norok jotono kwbangma nugwi mankha na. TWF rok thangwi PS no tala rwlaimani. Obo baksa baksa borokni thani sumung phai mano, PS no bo bahai khe ma khe tala rwlai tongkha ba. Chwng oboni age tamo wngkha, chini khoroksa takhukno BJP phaisingni bororok abo amhai samung sitra tangnairok jekuno party ni phano wngdi, borok politician hinwi maya amhai bororokno. Amhai bororokni thought bo bebak jorao no bini uansukmung walai bulai toklai wngnani just amsuk simino. Borok nini politics tamo, tamo ya borok aswk sachugo maya. O buini kok bai thangwi thani amhai jaga thangwi bulai di toklai di hinkhe thangwi bulainai toklainai. Phiyaba khoroksa Tiprasa twtwi khoroksa Tiprasano buoi aro mungsa mana kwrwi hai se. Nini dopha, nini Tiprasa, nini bosong, abo se teibo chaya wngo, hamya wngo. Haya da? Chwng bai chwng bulai kuno aro chwng ek taka bo manani kwrwi, chini Tiprasani hamkrai bo wngna kwrwi, chini dopha teibo kuchugo thangnani bo kwrwi. Tamo wngnai loss, amsuk simi se wngnai. Hinkhe abo haino chwng nugwi mankha, election sampai phairuk phairuk bulaimani, toklaimani, Tiprasa bai Tiprasa chwng nugwi phairuk phairuk. Uklogo je tongnai mastermind rok khai borok chair kotor kotor achugo, chair kaham kaham nao, chini tong kosong tongnai Tiprasa rok khai bulaio, toklaio, omo sukno. Phiyaba tini ang uansugwi naikha abono twiwi. Tamgwi police rok hinkhai chaya khlainaino hinkhai romwi maya. Bo chaya khlainaino romwi maya, nwng bo ruling party ni khoroksa borok, khoroksa borokno buoi tongkha, bono romnani khe nini bagwi kudukma jora nango. Ek din ya, dui din ya, tin din ya, ek mas phano se romjakya. Amo hai wngwi thango. Tini obo tamo wngwi? Ain hinkhe bo ruling party ni phano wngwi tongthung, bo jesa party ni phano wngwi tongthung, bo chaya khlaikha mane bono nwng romnani nwng ma chai tongnai police. Tini police khe tamo wngwi je ruling party ni hinkhe o borok rokno khe tini police tamo wngwi romya? Tini ani proshno kha abo se question. Chwng thangnaio nugwi mankha ani nok gana o Santri Bazar o. Aro Tiprasa wanjwi abo hai kwbangma bulaikha, toklaikha, Tiprasani dukan rok bo subaijak kha, sokjak kha, restaurant rok. Chini Maharani ni chini Da Jungli bini restaurant rok sokjak kha. Abo hai kwbangma Tiprasani dukan rok sokjak kha, bokhokjak kha, abo hai wngkha. Wanjwi ni bo wngkha. Phiyaba chwng aro kaisa tamo nuk hinkhe, chini Tiprasa rokno hinkhe hor 12ta, 1ta rogo thang thango nokni romwi twlangmani chwng aborok nugwi mankha. Phiyaba o jaga tini sanani thangkha hinkhe khali Tiprasa simi da aro dukan bokhokana, khali Tiprasa simi da aro bukhana. Tini aro wanjwi Tiprasa nanglai tongmani jaga wanjwi khe ki yak kwbagwi tongkhana. Tini wanjwi ni phaising twi hinkhe tini ayango khai tamogwi naitukjakya je sabo dukan bokhokha, sabo subaikha, sabo bujakha. Ang je bisingtwi khwnamani Tiprasani bisingo bo kwbangma borok bujakha hinwi khwnao. Phiyaba baksa hospital thangliya kirijagwi police bai romjaknani, amhai rok khwnakha. Tini ang obono belai uansugo hai se, uanao ta. Tini aro khai nwng Tiprasa hinwi nwng nugwi mankha borok chaya khlaio. Tini je miyao je gothon wngmani khoroksa Tiprasa bujakha, Tiprasa bai Tiprasa bujakha, bulaikha, toklaikha, Tiprasa hospital o admission wngkha, je bunai nwng bono to romnani nango. Tini thana o FIR khlaijakya hinkhe abo kaisa sathogo kok. Norok bahai khe romnani chwng, norok FIR khlaiya, kuno khlaiya, chwng bahai khe romnai. Thana o FIR bo to khlaikha. Hinkhe tini thanani ain tongo hinwi no ain no rwktharwi aini thani daitto yapharo. Phiyaba o ain o daitto no palon khaiya. O ain no poito chawi aini thani thangmani o ain samung si tangya. Hinkhe borok khe bahai khe achugwi tongnai ba? Borok bahai khe achuk tongnai? Tini je jaga Tiprasani mukhang nukhang khe Tiprasano khe hor 12ta 1ta o thangwi romo hinkhe, ha? Tini aro je bulaimani abo ruling party ni borok hinwi no romya tongnani hai khe. Tini aro jodi Tiprasani mukhang phano alka party ni hinkhe ruling ya, ancholik party ni tei others bebak party ni hinkhe romjakhamu. Tini ao romyani bagwino tini TWF thangwi khwnai aro tala rilai tongkha. Tala rilai tongkha. Phiya abo belai mwchangjakya. Haiya da? Belai mwchangya, kaham khe nai nai. Hinkhe abono ang khai police je ain abo jotoni bagwino baksa wngnani nango. Aro nukmani BJP phaising bo nugo, party office bokhokjak, Tipra Motha phaising bo nugo, party office bokhokjak. Are bo jekhuno party ni wngwi tongthung. Chaya no hinkhe nwng chaya, bono nwng ma se ma romnai hai se. Hinkhe aro khe romlaimani se kwrwi kha. Hinkhe ain, aini samung tangnani nango. Phiyaba nini government tongo hinwi nwng khai huijak tongo, nono nwng khai kholopjagwi tongo, o tei alka party no khe nwng romwi tongo, buwi tongo, hai khe to khapiya, hai khe to khapiya, chaya. Tini ang belai uansuk uansugo bono chini Tiprasa rok tamungwi jesuk salai phano, jesuk amsuk kha kha nangwi kheno salai tonglaio. Tiprasa bai Tiprasa ta wnglai di, ta bulai di, ta toklai di. Ha, o party 5 bosorni bagwi se phaio. Ha, seat kotor kotor o achugwi tongnai, achugwi tongo, nono rule khainai khai tongo. Nwng khai o borok rokni bagwi bulaio, toklaio, bokhorok phatilaio, bokhorok kaklaio, nokni manwi bokhoklaio, gari bokhoklaio. Abo wngya. Abo wngya. Chwng hai Tiprasa rok kaisa kaisa gari jodi paiwi chaloknani hinkhe chini busu jora twi chwng khorokni kolom twi khiklaiwi samung tangnani nang, abo chwng jotono sawi mano. Kaisa manwi nosto wngwi thangkha, manwi no paiwi naharnani chini thani tei aukat kwrwi. Tini abo to starting siko. Starting. Suruat wngkha ta election phai sok phaikha. Starting wngkha. Walai bulai wngnani, toklainani. Hinkhe election to tongkho kudukma sal. ADC election, panchayat election to wngliya. 2028 bwskang phai tongo. Kwbangma tongkho, chwng teibo nukna tongkho hai se. Jodi kha silai hwnkhe chwng teibo nuknai abo hai. Hinkhe aboni kwcharo kaisa kok sana muchungo ang. Chini borom gwnang sir montri Bikash Debbarma. Borokno bar bar chirikhogwi samani nugo, BJP simi si Tiprasani hamkrai khainai, chini borom gwnang Bipin sir, GS, BJP Jonojati Morchani. Jonojati Morcha no ang aswk sajwk maya. Hinkhe hai bono bo nugo, BJP simi se Tiprasani hamkrai khainai hinwi. Ang tini borokno bo kaisa kok sungna muchungo, VC election aswkno Tiprasani bagwi kaham norok naio ang manikha. Norok Tiprasani bagwi belai kaham chai tongo, chai tongwi tongo. Hinkhe tini je VC election wngya busu bosor wngkha norok muitu tongnai. Prai norok government no phaimani 8 bosor no hinwi mano. 8 bosor wngwi tongkha VC election. Bophuru wngmani norok muitu tongna. Norok to politician rok. VC election wngkhai tamo phaida Tiprasa rokni area o. VC election wngya khai Tiprasa rokni area o tamo khoti, abo norok bebak no sawi mano. Tini mic romwi kotor kotor kok to norok sao, bason riwi thango, kwbangma kok sawi thango. Phiyaba norok salsa suk ang samani nukjakho je VC election ma khlainai. Abo to norok waisa phano sayakho. Tini norok khai tamo wngwi saya o. O kokno norok aswkno Tiprasani bagwi kaham nai hinkhe o kokno khe norok tamo tisai maya o. O kokno khe norok tamo norok government no tongtwtwi norokni government no proshno khlai maya o. Norok government no tongtwtwi norokni government no tamogwi chabrwi maya o je VC election tamogwi khlaiya, reason tamo, karon tamo. Tini only VC election ni bagwi tini court suit thangwi bubagra chaitogwi tongo. je Tiprasarokni development khainani, para hamkrai, para o samung rinani, chukya rokno samung rinani, abo chaitogwi tongo, phiya norok khai tini abono twi tamo khorang tisaya. Hingkhe norokni abo to phang phang chwng thokai hinwi mano. Norok Tiprasani kaham actually naiya. Norok Tiprasano twiwi uansukya, norok only seat no twiwi uansugo. Norok only party no twiwi uansugo. Tini Tripura o 30-35 bosor CPIM rajotwo khlaikha. Borok phano uthogwi ma thango. Norokni bo salsa omo hai din phainai, omo hai sal phainai. O jorao norokni thani je tabuk power tongmani, o power tonglak. Tabuk je samung tangnani norokni thani chance tongmani, o jora o chance tonglak. Phiya tabukno norok Tiprasani bagwi kaham naio hinkhe norok tini tamo Tiprasani bagwi kok saya. Ani kok kha bo se. Norok Tiprasani kaham no naio hinkhe Tiprasani bagwi kok no sawi tongo hinkhe norok election vote ni bagwi norok prochar khainani bagwi yang yango kobor hai khe khaprumna nangya. Norokni thani vote ni bundle bundle se kwlai ono hai se. Norok uana nangya hai se. Tini norok to obo party no torjagwi, party no hamjagwi, party ni bagwi se norok obo kok sawi tongo. 8 bosoro Tiprasani bagwi norok tamo khlaikha ba? Tamo khlaikha? Tripura o norok government phaiwi 8 bosoro norok Tiprasani bagwi tamo omo hai BJP Tiprasani bagwi omo hai le khlaikha? Omo hai norok thani kaisa proof to tong. To tong. Abo hai hino omo hai ta sadi, chwng bono bagan rikha, chwng bono pukur rikha, chwng bono ban rikha. Abo ya. Abo bai Tiprasa mwthangjakya. Amo to je kuno party phai bo thango phai obo wngwi tongo. CPM tongphuru khe riya diba? CPM tongphuru bo rikha bwle brung brung. ADC o khe tabuk ri tongya diba amo hai rok? Abo ya, abo Tiprasa mwthangnani thangnani abo hai ya. Tiprasani main nangsugwi tongmani abo tamo? Tabukbo baksa baksa Tiprasa para o watwi jora tabuk to laikha. Harpek koklaijak, lama hamya. Aborok to tongo no tongo. Phiya Tiprasani thangnani bagwi norok tamo khlaikha? Tiprasa dopha komorna nai tongmani o Tiprasani bagwi, dophani bagwi norok tamo khlaikha? Norok thani kaisa proof da tong kwrwi. Hinkhe ang paithago ang tei bisi kok saliya. Ang jora mayani bagwi video o phai maya. Kwbangma video nugwi tongo. Ang mobile naina rokbo jora mayani bagwi ang mobile rokbo bisi naijakya. Hinkhe ang chini lukurokno ang abono sana muchungo. Bayapsong, tabukni sal hinkhe, tabukni jora hinkhe norok sawi mano, 500 rang, 1000 rang, kuno jaga chukya hai se. 500 rang twlangwi bazaro hati nainani hin thangkha hinkhe bag 10 taka damni bag si pungya. Hai wngwi thango. Hinkhe chwng chini mind bo o 500 taka o toniwi chaliya tabuk. Chwng tamo manwi dam wngkha, haini bagwi chini 10 taka damni bag pungya. Hinkhe chwng budget kwbangma khlaio. Hinkhe chini mind, chini uansukmung, agini uansukmungo toniwi wngliya. Chini uansukmungno chwng ma swlai lai sinai. Chini bagwi chwng baithangno ma bacha sinai pala hai khe nokni. Chini bagwi bachanai tei kwrwi khe hai se. Chwng strong mang sinai. Chwng o 500 taka budget no mang uansugwi bazaro thangwi hati pura mambuya, nogo kiphil phaimani hai chwng tabuk amo hai wngyawi chwng 500 ni jaga tei 500 da barwi mano. Norok ani kok kaham khe bujidi. Ani kok bujina. Nwng nini uansukmung ma swlainai hai se. Thokainani, bui bai thokaijaknani, bui bai paijaknani, abo chwng kwbangma wngwi phaikha. Ang baithangbo paijakha, ang baithangbo thokaijakha, nwng baithangbo thokaijakha na. Abo hai sal jotoni thani no phaiwi mankha na. Phiyaba o salo no salo chwng tongkhai chaglak. Chwng ri chum rok bo haino, chwng o ri no bisi bwswk chum ba, khub khe chum mano bisi sa bisi nwi. Aboni yagulo chwng chakya phano wngwi thango, chikonwi thango, kichigwi thango, phonwi thango, aboni yagulo chwng ri swlaio, kwtal paio. Main chini mind bo hai kheno chwng ma swlainai bayapsong. Chini Tiprasani thinang hamnani thangkha khe chini uansukmung, chini naharmung baksa wngnani nangnai, uansukmung swlaijaknani nangnai hai se. Please, tabuk o jora chini Tiprasa rok bo aswk uneducated kwrwi kha, joto educated, kwrwng, si kwrwng, swngchar gurijak, nukjak, bebak sijak hai se. Bahai khlai, tamo khlai khe bahai wng, Bebak sawi mano, aswk sana nangya. Aboni bagwi no sao ang, please ta thokaijak sidi bui bai, ta paijak sidi. Baksa wngdi, Tiprasa bai Tiprasa ta bulai di, Tiprasa bai Tiprasa hamjak lainani swrwng di, baksa khe tongna swrwng di aswk. Ang tei bisi kok sana thangliya. Chwng teibo next time o kok salainai, jora mankha hinkhe jora jora ang norok bai phai malai phainai. Hinkhe hambai norokni comment ang naisingwi tongo, comment khaidi norokni thought, norokni uansukmung, Tiprasa bai Tiprasa bulaimani, toklaimani, norok abono twi tamo uansuk. Norokni comment ang naisingwi tongo. Hambai, malainai next video.